Venture Lothan Bang Adumapan, Bainong Pisirak Nangji Bu KSA Ben Kachisong. Bokajana long palong niadim, gari kacetong inun apran kedam, bang hini areng hukiso. Bikram Teron, Bollywood along, Kachepar Jandun. Bierta keme arjuik tha ingdeng kep loke charlie oso marla pen non high school living certificate mate HSLC asatlang ki pidunji atuma phan bierta keme lapu henlo. The youth of today are the leaders of tomorrow. Pathepi and Ponsi. Karbi Students and Youth Council, Haurakhat Regional Council atum ingdeng kep loke charlie oso marla pen non high school living certificate mate HSLC asatlang ki pidunji atuma phan aki joy pen science la pen mathematics a loke than ponji aphan our sai piponlo. Labang so ke joy pen loke than ke pangching ponji lake thang ni phai kep la pen ke than ponji adim lake basic school dongmukak a por lake por phai ke thom la pen por phai pho an lasi prabjin pen labang so war sai ke endunji aning ke hang akorte la pen pong mali ke do an amen ka che thapdunji aphan pachini lo ang tonalam ka chini ponji aphan labang so screen along ke paklang pona number along humri ignon a number lake 7637913613 lapen 9864697573. Karbing nong live channel birtang kelang duna bang pubang pidona panseta minilihin pen kardom pajuriklo kardom. Pine birtang ton pen chathana mixena. KSA Dipu District Committee atum pen patir piponsi pini Dipu Ru Samson Singh iti chikimo amir birialong Karbing long venture lothan ba atuma phan bainong ki piperek puthak ghonta hini aparman kachesong. Venture School Lothan Bang Atuma Pan, a chiklo bainong ki pipede panajok, Than Bang Atum Pinir ni anta, isi pen isi kisung asonsi, kacetong nang dolo. Laso putha, kedamtang pinanganar ni malom pen, Karbiang Long Autonomous Council atum prabjin pen bainong pipopusi, lamjak chipilo. Bonta Pinir ni anta, bangso kilong nang jia bainong ki pithek theregajok, KSA atum pen, ghonta hini aparman, Ru Samson Singh inti, chikimo amir birialong, a hiring tangrak pen, kachesong asai, kedengpon. Bangso kachesong ahut KSMI phupen kaningje ponatengke kelong nangje abainong prabjin pen pinangji lapen non ason pute a okchodet a hilang seledno athe lothan bang atum itum asumar mate itumak he aparmansi lonang than pilo lasi lothan bang atuma phan aman pinangji lothan bang atuma phan aman ki pithek the bang phuke pir thelong amuke bang be nai loputa jongpon kedamtang penanganan ni pensamentum karbilo charlie song tum pen karbiang autonomous council phan pachini lo je Karbiang long venture school a teacher atuma phan salary ki pi kape bat po join pela tum phan a chiklu so pi pedat dukho asini tum pulo prabjin pela so puthak ponang litum pinang po Karbiang long along ke doan venture school a teacher atuma bang la tum ta family do relatives do asu do school ka che toy do na sumara tum han bang ta lahelam do a posila tum phan a kam cho toy tang der lo pot a nam ta pino la pen la so school ke lang litum le ka khulita pali Karbiang long autonomous council andar se ka khuli lo posi nang litum si ke toy lo khuli non puta la se dak lo pe than der phi rang tum pi pedat bang ke chok che pusi prabjin pen pinon punitu bata chuning rilo la pen alai tum press along ta clarification chipi thulo jani tum la pan pipo abe ako nang e box so bange kese tum bange half knowledge papak sinang puthu are half knowledge kali kalang sita nang li chiklo jon sir kep pini an chiklo jon christian le erlo ata dorma pini bute komalo half knowledge ke lasi Karbiang autonomous council tum phani ligi pugela helo a okchodet a hilang selera kam claim ri tuliram rong hanga ke hai latum ta munit saide munit atum si lapeni tumo sumar tum phan luna ke than pia tum saide lopor teacher aphan respect ni lapen teacher aphan ka chi respect thek thia munit ke pirthelong la helo amu ke bang binai munit aposi nangli phanili amu wangwe o puleki pukali seta nangli jong si respect thek thedet pi thek thedet pote nili pupe murat sinali phanang punang kokji nangli phan amu wangwe punang pudet na pobangsi nili ge nali phan nang ka pachini dunlo lasi non mat prabjin penalang lituma phan la so pinangji pusi pin dagru Samson Singh tialong ni tum pen sit-ins demonstration ghonta hini aphan tum dak kachi song a program deng ponlo kedamtang apor ahut Karbiang long autonomous council pen quality education asai kedeng pon lake athia mata chok chelang lasi chobai ong te chenep check palam thita ili tumalong chethan long long
quality education ke ahok pet ke wanun elang better education an wanun pipot ma pulotang te ke ong dung adim ke charli dunjia phan akisung do olang lasi kahe no dakpen men ke pa mesenji puke kopio hormulo ki unpo lasi quality education po concept mata chok chelang chok chi po theke Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum claim pami medera potno ki puji ke quality education wan po ubom school ke lang pami me bom lothan ba atuma phanta bainong pipe bom pulote konapen lo quality education ke wan po puta KSMI phupen arjupom lake lasi muni tumke pulo ke chobai ong te amena si chinep check pu hai quality education ke wanun elang hokpet ke better education an wanun athe words tumke people of words puke ki ong dung school tumke zero la metric ke pass dunta kuson si quality wanun po heno dak pensi men best ke wanun ji puku pi hormulo nang tumki un po lasi a quality a concept mata chok chilang lang tumke la chok chilang elang tumi thang masi a system masi claim pami me dera posi thanban elu lasi laso ka chini ne dera posi pini bangke education la pen quality ko pi hormu malang tum chini pame o ason kali deta posi ke claim kali lang claim tabre ason si pini bangke ki puye bangke quality education wan po pu bom seta pu bangke salary ta pipe bom ha school bangke check lang pame me bom school bangke quality education ka pe doi fan school ka visit ke dam hada bange ok an petun pipo high school head master tong SMC tum ko pi jong ha quality education lake lapen bangso bainong jong si prabjin pen pi thek the pulote ke bangja por hut ke arona teng pen kache song setami deng nang kokpo halo so hut komane kopine kisung dokok pulote Karbi Anglong Autonomous Council atum si atai che enang ji puta pini kache song along pen ke ther pado konthu news report Karbi Anglong live Bokajan subdivision ang kangalong accident apai ki jumji karisi nangbat bomsi chimit mi pin ason se thek bonlong lason si Bokajan police station ang kang kidam tang ni phai sirkebarni NH thongkebra sirkeb atwarpi tingrijan towar kachikok along truck lapen baleno agari ahiring tang rakpen kachatong busi birta longdun Birta kelong duna tengke anikang sampor phai trogra chiti mapor malom naujan anathupen ke bang bom ihum baleno car NL07CA 7134 aphan ihum golakhar anathupen ke bang bom jangthu car thanga truck NL07AA 0988 abang ahiring tang rakpen ke patong ajok inut arenga hu sonang koklo Bokajan police atum adimpali dunsi inut ningkan trokep arta bang phan tong sekot pen Bokajan CHC long sekelang jia phan ponlo Lason taksi Borbothar police station angkang NH thongkebra sirkeb atowarpi Santipura longta kidamtang ni phai sirkeb arni anarlo por phai isia por malom ihu mabai ka phan truck ke phatong tekang phirajok adimalong amat inut apran kedang lapen inut arenga hu ki so birta repdun long birta kelong pen tongsekot Borbothar police atum adimpali dunsi apran kedam juya bang arpum hum damlo apran kedam joya bang amen lake Akash Modi lapen areng ki so bang amen lake Manu Papu pusi pangthek pon areng ki so bang aphan non ki so langpon lo lapen apran kedam joya bang aphan ki DMCH long postmortem aphan pon lo pusi birta longdon Bokajan penananterang Karbi Anglong live Bollywood alam kanar jana long kacha parjan dun long loke ke joy ke alam kali Bang so long kacha parjan dun long ja phan lakh ke thekire tum aning ki hangdo bonta warsai ke long dun de tum sikiong bonta Karbi Anglong pen lata Karbi Angbong Bikrom teron lapusona warsai ke long dun loka bangke Karbi akhai phanisi nong meke ban pithek abang phulo la henlo Bikrom teron alang lilake den arong jor teron arong amikar MDC barim kalitang khoya sing teron lapen omphu sing narpiatum asopolo Bikrom teron inut KCS claim bangphu anparta Karbi Youth Festival mate Karbi Resonem so ronga jelong best drama actor anoi ningkan priya pharman kache palong dun bangphulo lapen Karbi lamar janalong jasemet serdihun thongnokbe TV series thengricho sopo Didi Mulori Honjat Havar Mirbin Edledlet anparta Karbi rock album Ramso Pendanglo ki ongdung along kache parjan dun bangphulo Bonta alang lika chaparjana hin ke thek penajok kedamtang aningkan Gulshan Kumar T series Bollywood Lamarjan anek along barsai chepalong dunsi leading actor Ayushman Khurana atum pensrame Naga Army major role cheparjan dunonglo Bangso phi non hejong Mumbai Film City long setame Bollywood Lamarjan Janbasha long setame dimklong chepalong dunsi Mumbai rong supialong andunsi alang li cheparjan dunlonglo Bikrom teron non amat Karbi Anglong life along Karbi khe aphan isi nong me ke bana bang phuiglo
Bikrom teron alang ni lapuson ka cepaduk pen karbia khe phan isi nong mewan pilo. News report Karbi Anglong Live. Sai ka chong dada bang phubang phia tuma phan satami keja bang atum tonang jibu matha ponsi kedam tanga por Karbi Anglong Labor Union asong mahang pathek ponlo labang sosong mahang pathek pon det pen penan sai chong dada bang phubang phi atum sayamo ke claim kedam ke joyban dolo Lasopen West Karbi Anglong aro setami West Karbi Anglong Labor Union mahang pathek ponsi penangan sai ke claim pon dosi raratum aning ka chethe setami do tanglo Lason si Rongmili Amlapoti Romikar, Dor Ingtia Chor Sangpi, Kiron Kropi, Amlapoti LP School, SMCMIP Hapen, KNC Song along Claim Bangpi, KALU Mate Kalu Song Ke Claim Kidam Kimi Senajo, Ningkang Sampian Akiru Kipi Pajerpon. West Karbi Anglong Labor Union Maipu, Manav Kram Sasitame, Kedam Tang Pinangarani Pen, Sai Chongda Dunabang Pubang Piatumapan, Misen Pen Kijapon, Lapen, Tovar Kipaklang Pon Tegapot, Akiru Pipa Jerpon. Di apa nge han si jor bon han ang jor hu la ma ni li su pu ben si than o nang li la so me ke ni li noi tang ka pu sa rung si tan nang li tu ha nang pi bang bi lo la som ke la si nang li tum ke ni no ise union hoi nang li tum ko thon kuri ra nang li tum kam kle mo an ke public tum da nang li tum phan ke ni po ai interest na pi du no bang du pu bu ya la he jo ama si alang li phan pulo mana swateng ne alang li chiklu jon jonie finili news long lang lo alang li hoita hoi la swa kam klem ni theklong lo asi afi wang lo next month alang li ni li the wang lo la si o ba nang li la da li tungu che thana teng nang li la ha kam klem pon nang li phan churu lo bok nang li thek ser lo public tum phan nang li convince pon thek ser lo asi anju se public tum ta nang li tum long nang ki klem du ni phan kan biara tumta aning hang tum pakle muna si anso ji rung pontha poson si nili pingkhat ne he si ka do fata nili chuning ring tung he jo kan biara tum hanta si rab do nang po la alang li tum hanta la song klem theka por hedi si anso si paching thu pona ako union le ave budang te industry ta klem thek the achara kam ta klem thek thei mati si la idi keng ne sana tuman ke ili to mata levalo athe achara kam klem thek sera tuman ke Levaru mati, si alang li panta churu lo je kam klem thek sera posi. News report Karbi Anglong Live. Pini Prime Time berita ke lapon si Kang Tonik lo.